Ja pierdolę. Dawaj! Kurwa, teraz żałuję, że nie ma z nami jeszcze czwartego. To było lepsze niż bał. Chwila. Tak chwila, w której nie wiesz, o co chodzi. Ale poza skoczyłem z trasy. No dobrze. O ja pierdolę, nigdy nie skoczyłem z takiej wysokości. Nie jestem w tym dobry, ale było zajebiście. O kurwa, ten lot! Nieziemska sprawa. Też nie spodziewałem takiego kurwa impetu uderzenia, bo... Ja nie wiedziałem, że aż tak będzie boleć dupa, nie? To nas poskoczył na nogi. Dobra, możecie coś powiedzieć teraz, to jest wasza chwila. Możecie wszystko. Red, kurwa.